Thuthang a kim zaw in, Vaiphei Women Association, VWA, General Headquarters makai in tuni February 12, kum 2026 in LM Khaute MLA in popular government a zop deilo latsakna in sit-in protest against LM Khaute, MLA 58 Churachandpur Assembly Constituency, on joining popular government of Manipur kichi nei uhi. Huai hun ah kihel VWA General Headquarters nuai ah block leh unit chia pan makai leh memberte ban ah IDP te sun ma dak 10 leh a kim a pan VPC Hall, Bethel Area, Dorcas Veng ah kingakhawm in sun ma dak 11 a pan in LM Khaute MLA in popular government a zop deilona tawh kisai thugelh tuamtuam tawi in VPC Hall a pan compound Vengdi Phailen manaw in huai a pan Tipaimukh Road zui in Thangjam Road ah paisuk sawm maleu security force te'n a dal ziak un lamzui numei pawl tawh security force te kinawktuah in tear gas tanpha kâp in um hi. Vaiphei Women Association General Headquarters in ahihleh LM Khaute mawhpaina thusuah bawl in huai ah gintâk lo leh theihphâk lo lai tak May ni 3, kum 2023 a pan tuni tan kum 2 leh kha 9 vengveng gâl nei ahi nung February ni 4, kum 2026 a bangmah theilo bang mai a singtâng mite teng thah chimit sawm a gâl hon bawlkhumte tawh lim leh kipâk tak a popular government bawl a kalsuan chi leh nam phatsan chih suklatna dia vaisai ahi chia, popular government kichi mipi deihna leh lemsakpiakna a bawl ahi ding lai a, mipi deihdan leh mipi lemsakpiakna tello a mimal deihna paipih kichi thil dik hilo ahi chiu hi. Khawvel a let leh lal ding utna ziakin suakta in neih leh lam neih beh mai thei maleh khawvel ah sum leh pai neih leh lam van ah puaklut theilo ding ahidan theih ding ahi chia, gâlte a pan insung mite leh sungkuante'n gentheih haksatna a thuak khâk lo ziak ua, hei bang a khawsa na hi hiam chi'n dotna bawl uhi. A têk a khang kuamah dawmlo a hon thahna uh mulo na hi hiam, bangziak a puaknatna lunggel nei theilo, hon thah vuak uh hilo a, chi leh nam ngoih ngoihna tanu, suapi sanggam numeite mipi mai ah vuak tang a kai vel leh sual a, na chipi sapi tamtak a thahteu mangngilhna hiam chi'n dotna bawl ua, heite na insung mite'n a thuak lo ziak ua kitheimawh bawl na hileh na gam neu deuh deuh ding ahi chiu hi. Na nam mipi'n gentheihna a thuak leh kahna awte za a nong kinung hei kei leh nampi ngaihdam tanglo ding na hi chih thei a, in leh lo tamtak leh biakin tamtak hon sukmangthang saktute tawh ngawngkol batkhawm a na om nawn leh nam mipite thuakgimna kitheimawh bawl a na kalsuanna in a pap na puak ngei ngei ding ahi chiu hi. La nam mipi gentheina thuakte haw ka aw kha la hetmil ahi tam? Kinung heilo ah la hi chun nam ngaidamna changlo ding la hi ti kihet in, in leh lo tamtak leh biakin tamtak ei sukmangthai piaktute tawh ngawngkol batkhawm kit ah la um tawh la nam mipite thuakgimna hi kihetmaw sak ah kal la suan hi a pap la puak ding ahi. Tuni hun tiang ah leng an, naupang, piting a sim nailo kum 14 nuai lam na tiang in bawn a puaknat thei ahileh, bangziak a nang la nam mipi a lian a pat a neu tiang ah, a neu a pat a lian tiang in a hung kisuanpi, a hung kineppiu puitu khat leh mi luchang khat hi ngal ah, bangziak a nunau tang lungthim natna leh liangvaina hephalo khop hial ah nang ti gual ah hin um la hi em? La ki-awi em? La nam lungsiat lo, nam pona theilo, nam ngaisak lo mi chu Pathian ngaisak lo ma ahi bawk ahi. La nam lungdam lona hi Pathian le la chung in lungdam pua'n a ti kihet in.